IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inbatad ni City of Batak Mayor Marky Chua, umadado ti bilang dagiti sumsumraki ti programa para kariti children with disabilities. Gapoy di raytoy sagon iti mayora, lalo paya pasayaatan da dagiti programa ken papintasan ti building wenno ti pagigyanan dagitoy. Iti kalabas na inauguraran ti Stimulation and Therapeutic Activity Center wenno stock building nga agserserbi kas rehabilitation center amang ipaay serbisyo karagiti ubing nga adaan rangkap tapno masursurod dagiti napapatod nga skills ken social integration babaan iti physical, educational ken social interventions. Stock building natin, dun yung therapy natin, physical therapy, speech therapy, pati yung mga treatment para sa mga PWD at merong mga onting sakit. No? Hindi naman sakit, pero disability siguro. So, we have that stock before, pero in-improve po natin. Kasi mas dumadami yung mga nag-enroll dun sa program na yun. So, we decided na i-improve rin po natin siya. Kabayatan na inpanamnama ti Mayor as isusuporta ti City Government of Batak karagiti programa pagsayaatan na iti umili. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.